Fy enw I di Cai Fôn Davies, dwi'n 22 oed, dwi'n dod o Bangor, dwi'n myfyriwr yma Mhrifysgol Bangor, dwi'n gobeithio dod nôl yma fis Medi i wneud fy gradd masters mewn Cymraeg. A nes i raddio llynydd yma gyda gradd dosbarth cyntaf mewn Cymraeg a hanes. Dwi wedi bod yn dod yma i'r Archifdy ers nifer o blynyddoedd erbyn hyn. Mod i'n lleol, fel yn dod o Bangor, nath i gymryd tan un o'r diwrnodau gorad y brifysgol i fi ddod yma i bori trwy'r amryw gasgliadau sgynnych chi a gwerthfawrogi y cyfoeth sydd yma. Dwi'n cofio ar un o'r diwrnodau gorad yna gweld llawysgrif, dwi'n meddwl, Hedwyn, copi o Iawdl o'r Arwr yn ei law ei hun. Hefyd gweld rai o gasgliadau Stad y Penrhyn, ac oedd heina yn betha. O'n i di rhyfeddu at y cyfoeth oedd yma. A fel un o Bangor, falle da chi'n falle bod chi'n cymryd o'n ganiataol bod gennych chi'r brifysgol yma, bod gennych chi hyn a llall arall. Da chi'n wir yn gwerthfawrogi beth sy'n yma tan da chi yn cael cyfle i fod yma fel myfyriwr, fel ymchwilydd, fel rhywun sydd jyst yn ymddiddori yn y peth yma. Wel, dwi wedi bod yn dod yma yn fwy diweddar lle ar gyfer fy ymchwil, ar gyfer fy'n rheithaw tir israddedig. Nes i ysgrifennu fy'n rheithaw tir i, fel yn dweud, fy ngradd i oedd Cymraeg a hanes, ac nes i sgwennu fy'n rheithaw tir i ar agweddau y Cymraeg yn America tuag at Americanwyr Africanaidd yn ystod y cyfnod o'r enw Reconstruction, sef rhyw 12 blynedd ar ôl Rhyfel Cartra yn America. Mae yna fwlch mawr o ymchwil sydd heb gael ei wneud ar y cyfnod yma. Ond o'n i'n ffodus iawn o gael Mangor ac ar garreg fy'n rws i hefyd. Dwi'n meddwl mae'r casgliad llawnaf a mwyaf cynhwysfawr o gyfnodolion papura newydd America, gafodd ei cyhoeddi yn Gymraeg yn America, y casgliad llawnaf mwyaf cynhwysfawr sydd yna o heina, unrhyw fan yn y byd heblaw am America. Wel, dwi'n meddwl fy hoff ddogfen neu gasgliad bod falle fod ychydig o recency bias, ond mae rhaid fi sôn am y cyfnodolion yna, dwi'n meddwl. Felly, fel o'n i'n dweud, oedd yn rheithaw dir i yn sôn am y deunydd oedd yn cael ei cyhoeddi yn yr Cenadwr Americanaidd ar cyfaill ar hen wlad. Ac ym Mangor, mae gennych chi, da chi'n spoil for choice, dig wir. Mae yna gyfoeth o'r heina, dwi'n meddwl yn llawn, mae yna rediad llawn ohonyn nhw. A hefyd, mae gennych chi'r drych yma sy'n fwy tameidiog. Dwi'n cofio ddaru Jerry Hunter nath o ddeud, oedd o'n cofio dod yma yn unswydd pan oedd o'n gweithio yn y Brifysgol yn Gaerdydd. Dod fyny'n unswydd i Fangor yn mwyn sbio ar yr holl gyfoeth o ran y cyfnodolion yna oedd yma. Fel ni'n dweud, unrhyw le yn y byd, ys nhw'n jealous iawn o gael y casgliad sydd yma ym Mangor, achos doedd am casgliad mor llawn heb bod chi'n gorfod mynd i America. Ond oedd Jerry'n dweud, oedd o'n dod yma nhw unswydd i teithio Gaerdydd yn wythnosol, benwythnosol bron. A o fod wedi bod trwy'r casgliad yna fy hun, dwi'n ffeindio fo'n anodd iawn anghytuno fo hynny. Cwestiwn da. Bron nad oes a eiria sgin i, dydy gwir, mwyn pwysleisio pa mor bwysig ydy'r Archifdy. Dwi'n meddwl, yn yr oes oedd ohoni lle mewn ysgolion cynradd ac uwchradd yn enwedig, mae yna symudiad oddi wrth y celfyddydau a phethau
hanesyddol a'r diniaethau, fel yma chi, teg at mathemateg o gwyddoniaeth a falle. A dwi'n poeni am hynny, di gwir, ond dwi yn gobeithio a dwi'n hyderu mae'r archifdy yma ym Mangor fel rhyw fath o le sy'n gallu dangos ylwch mae'r cyfoeth sydd gennym ni yma yn mynd i gyfoethogi pobl sy'n dod yma i'r brifysgol, ond hefyd pobl lleol. Mae'n chwarae rhan, dwi'n meddwl mod i chwarae rhan, fel i'n dweud ar y dechrau, bron o'n i'n cymryd o'n ganiataol fod yr holl bethau yma o ran y brifysgol a'r archifdy a falle, ond wedi dod yma a gwerthfawrogi mawredd y lle a pwysigrwydd y lle. Dwi'n meddwl fod o eto dylan ni wneud mwy o'r archifdy, mwy fyth oherwydd fel i'n dweud, mae o'n chwarae rhan mor bwysig. Nid yn unig yn ffordd mae o'n cyfoethogi ymchwil, dysg, myfyrwyr sy'n mynd am PhD, MA, ymchwilwyr sy'n just yn mynd wrth ei bodd ei hunan lle trwy'r pethau yma, haneswyr lleol. Dwi'n meddwl mae o wir yn, a dwi'n meddwl fod o'n yn or-ddeud wrth ddeud hyn, ond dwi'n meddwl fod o'n un o'r llefydd mwyaf pwysig sgennym ni yng Nghymru. Oherwydd mae gennych chi casgliad J. Lloyd yma, casgliad, dwi'n ni'n faint o casgliadau, Stad y Penrhyn, Bedr Lewis Jones, Gwyn Thomas, sydd heb eu catalogio. So mae yna gyfoeth yma sydd eto heb gael ei cyffwrdd. Felly, mae'r lle yma'n andros o bwysig. Nid yn unig yn Mangor, Ngogledd Cymru, ond mae o'n adnodd gwerthfawr iawn sa chi'n gwerthu Mhrifysgol Bangor fatha lle i ddod i astudio. Mae'r archifdy yn rhan ganolog o hwnna. Dwi'n meddwl fod o'n rhan ganolog hefyd yn sut da ni yn meddwl am Gymru.